Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini tea relaxaxion tea di Harvest Moon Back to Nature. Ya, caranya yaitu kita harus pergi ke tempat kurcaci berada dan membagikan. Tapi sebelum kita mendapatkan tea-nya, relaxation tea-nya, kita harus membelikan mereka hadiah. Ikuti ya teman-teman. Baiklah, ini dia teman saya yang sudah